Ah, udah ah. Kemarin sama gua mah kesian banget Romannya, niat gua. Sampai Romannya sampai susah banget masak. Gua mah jadi heran banget dah. Ah, elah. Sampai ngantri-ngantri gas kemarin mah 2 hari yang lalu sampai susah banget dicari di mana-mana. Elah, Roman lagi gejar-gencet aja nyak gua. Gak loh, loh. Tapi mendingan dah sekarang mah, semenjak kejadian kemarin kali ya, yang kata jual nasi uduk di Pamulang apa itu meninggal dunia lagi ngantri, jadi sekarang mah warung-warung bisa jual lagi dah tuh namanya melon. Iya, jadi alhamdulillah nyak gue jadi kagak ngantri lagi kemana-mana ke pangkalan. Mendingan dah ah, kalau apa-apa juga kita makan pengennya gampang-gampang aja. Kita mah pengennya yang serba enak dah. Kalau buat kita mah yang namanya orang-orang bawah yang serba ya ilah, kalau boleh dibilang mah ya asal kita sekarang nyari buat sekarang. Kalau sekarang kita kagak nyari lah, besok kita makan apaan? Nah tuh gitu, kalau orang-orang kayak kita mah lama-lamanya kagak bisa kita tenang-tenang dikit, kagak bisa kita. Romana kalau kita udah begini dibikin sulit kan tambah puyeng jadinya derita kita. Roma-roma nada ah ilah Allah. Iya, jadi serba salah kita kalau begini caranya. Aman kita susah banget juga, kita lagi sono kemari pelontang pelanting pelontang pelanting, gedebak gedebuk gedebak gedebuk, kita nyari sesuap nasi. Ayolah, udah ngapa ya, udah jangan disulit lagi kita ya doang. Kagak tega amat apa emang, nggak tega pakai kita begini mulu dah. Ah gila, udah ya, udah. Au, pok pok pok.